Ajunan untuk ajellassaghi hokomma orèng aroko' è masjid. Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Èsampayaghi ta' èsampayaghi? Ta' langkong, cè' nèka pangajiân, ta' ènggi, Ka'? Ta' ènggi, Bu'? Maka harus saya sampaikan. Merokok di masjid, hokom sè palèng dhâmmang nèka makruh, hadirin. Cuman Asy-Syaikh Ismail Utsman Az-Zain dalam kitab Fatawa Ismail anyata'aghi, aroko' è masjid nèka termasuk istihza'an wa ihanatan lil masjid, bân aroko' è masjid nèka hokomma haram. Ta' langkong cè' nèka pangajiân. Ya, sè ghi' aroko' ya noro' hokom sè makruh. Kan ta' napa ghi. Ya, lebbi bhâghus untuk ghu'-lagghu' noro' sè haram. Sè la aroko' ya noro' sè makruh, ma'lè ta' dhusa, kan nyaman nèka ghi. Cè' bâdâ sè amakruhaghi. Cuman Asy-Syaikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani adhâbuwâghi haram aroko' è masjid, karna aroko' è masjid termasuk istihza'an wa ihanatan lil masjid. Sè aroko' ta' osa patè'è, Ka', terros. Noro' pendapat sè makruh. Ènggi cè' nèka pangajiân, ta' ènggi? Ta' langkong sapora. Nèka bânnè niat gung-singgungan, bhunten, bânnè nyinggung nèka. Nabrak nyaman nèka. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa, mon dâ' iyâ rè. Ènggi cè' nèka pangajiân, cè' nèka kèng bâri' pertanyaan ghulâ. Sè nomer 2, nyo'on ajunan ajellassaghi hokomma orèng adhâ'âr è seddi'na bâdâ mayyit, salastarèna asolattaghi otabâ sabellunna asolattaghi. Hadirin, adhâ'âr è tempat sè bâdâ mayyiddhâ ka'dinto bi' ulama èmakruhaghi, hadirin. Apa namè èmakruhaghi? Karna ta' monasabah antara musibah kalabân dhâ'ârân ka'dinto. Dhâddhi, mon adhâ'ârâ è tempat orèng sèdhâ, maka ca'èpon ulama èpakon parèngè dhâng-ngaddhâng antara mayyit bân sè adhâ'âr, ma'lè ta' tamaso' sèttong majlis. Karna è mayyit nèka tempat tafakkur wa tadabbur, ma'lè nga'-ngènga'è jhâ' abâ' nèka enga' ka Allah. Mon ngakan nèka enga' ka tabu'. Jelas? Kadhi napa hokomma adhâ'âr è dhing mayyit? Ta' ponapa salama èberri'i bâtes antara mayyit bân sè adhâ'âr. Kèng, mon ta' èberri'i bâtes, ulama mala bâdâ sè adhâbuwâghi haram, hadirin. Ghi, ghi. Kèng ta' langkong, mon mayyit nèka èbâtessè, Ka'. Ta' langkong, ghi. Biyasana kan mayyit, pas èberri' bâtes satir, kassa, ghi. Èberri' kaèn lè ta' nyolongap jhâ' orèng è langghâr. Mon abhâjângnga, satirra nèka bukka'. Karna mon ta' èbukka' nèka ta' sah abhâjângngaghi mayyit. Anapa ta' sah? Karna mayyit nèka kal imam. Kecuali kèng tempat nèka è masjid. Mon è masjid ta' napa makè la èberri'na dhâng-ngaddhâng ta' napa. Kèng mon bânnè masjid, mon langghâr, pas mayyit è dibârâ'na. È langghâr, pas èberri' dhâng-ngaddhâng kaèn, pas eppol totobhâ kaèn ka lao' ka dâjâ. Maka nèka mon èsolattaghi dâri bun tèmorra kaèn, nèka ta' sah hokomma, hadirin. Maka kaènna bukka' ghâllu, karna posisi mayyit nèka kal imam. Antara makmum bân imam ta' ollè bâdâ dhâng-ngaddhâng. Mon bâdâ dhâng-ngaddhâng, ta' sah bhâjângnga. Noro' nèka ta' sah, kecuali tempat nèka è masjid. Jelas, jelas, ghi? On, lèkas marè. Sè nomer 3, nyo'on èjellassaghi hokomma orèng matè sè ka'dimma kalowarghâna bâdâ neng parjhâlânan jhâu, ponapa kèngèng èdhântosaghi bâkto ta' soccè? Ponapa èdhântosaghi soccèna ka'dinto? Hadirin, èdhântè'aghi kalowarghâ sè jhâu, orèng matè nèka hokomma ollè salama mayyit nèka ta' terjadi taghayyur. Mayyit nèka ta' sampè' aobâ. Kèng mon ana'na bâdâ è Pangkal Pinang, pas noro' kapal 3 arè 3 malem, pas èdhântè'aghi bapa'na, pas sampè' aobâ, sampè' abâu, nèka hokomma haram karna hatkan li hurmatil mayyit. Maka sè langkong saè jhâ' dhântè'aghi. Rèng seppo binè' dân ghulâ tinggal omor, ghulâ bâdâ è Songennep. Dân ghulâ apidato è dhaèra Songennep, pas ètelpon rèng seppo dâpa' omor. Ghulâ è mobil langsung nelpon. Ta' langkong rèng seppo dân ghulâ jhâ' dhântè'aghi, ta' langkong pandi'aghi kaadâ', ta' langkong marè èpandi'i bhunto'aghi, marè èbhunto'aghi mon orèng ampon dâpa' ka bitongan 40, bhâjângaghi kaadâ', ghulâ marèna abhâjângaghina è budi. Anapa? Karna sè nomer sèttong, mayyit orèng Islam ka'dinto nèka aghâr sè mangkada ka kobhurân. Mayyit ka sè è langghâr alok-ologhân, "Ajjiluni wa qaddimuni, ajjiluni." Dhuliyân, dhuliyân, dhuliyân. Kèng sè bâdâ è dhi'na orèng ta' ngèdhing. Mon pas sampè' ngèdhing, yâ buru kabbhi bân tatangghâna apa. Jelas? Dhâddhi sè langkong saè ka'dinto jhâ' dhântè'aghi, pandi'i kaadâ'. Sè langkong saè èdhântè'aghi ta' ponapa selama tidak terjadi taghayyur. Taghayyur nèka aobâ. Kèng mon adhântè'aghi ana' sè jhâu sampè' aobâ nèka hokomma haram, pas sampè' abâu mayyit sanèka lho. Jelas? On. Jelas, jelas, ghi? Sè nomer 4, orèng matè èpandi'in, pas sè mandi'in adzikir ka'dinto jhughân jellassaghi. Salama sè èpandi'i nèka bânnè è tempat pamandiyan, WC, bâdâ WC-na jeddhing, maka adzikir nèka ta' ponapa, hadirin, tapè hokomma makro. Dhâddhi padâ bân ajima', adzikir. Mon dzikir ka lisan, maka mon adzikir langkong saè è atè saos. Èngghi. Adzikir nèka è kamma tempat nèka adzikir ollè, sè penting bânnè tempat-tempat kotor. Kèng mon è WC adzikir nèka hokomma ta' ollè, hadirin. Karena tempat kotor. Sè èkoca' jeddhing nèka sè bâdâ WC-na. Mon jeddhing coma pawudu'an tok, sè adzikir bân lèsan ta' napa. Kèng mon bâdâ WC-na ta' ollè. Ketika ajima' bân binèna pas adzikir kadhi napa? Ya ta' apa-apa, kèng makro, ta' monasabah. Mandi rèng matè. Mon è tanèyan, kan ta' napa tanèyan, jhâ' bânnè WC, ta' ponapa, adzikir è tanèyan ta' ponapa. Cuman kan ta' pantes sè ètegghu' kamalowan, pas adzikir ka Allah, kan ta' pantes nèka. Maka mon adzikir jhâ' ka lèsan, tapè kalabân atè saos. Jelas, ghi? Terros nomer lèma', nalkèn mayyit è bâkto pasèdhâna, ka'emma bhâghus antara lafat Allah bân lafat la ilaha illallah. Mon sè èpakon bi' Kanjeng Nabi nèka la ilaha illallah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Nèka sè èpakon. Akhèrra bâdâ sèttong orèng atanya, dhimèn dâ' ka Syekh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani. "Syekh Ismail, mon pas adzikir la ilaha illallah nèka kan lanjhâng, mon pas pegghâ' ghân nga'-tengnga'an dâ' remma? La ilaha, pas matè. Ta' matè kafir, ghi?" Dhâbuna Syekh Ismail Osman Az-Zain, "Mon bâdâ orèng matèya adhâbu la ilaha illallah, ghân partengnga'an pas pegghâ' pas matè, maka ètolès asango la ilaha illallah secara kamilan." Bâkal pegghâ' juwa, makè pegghâ' jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyambut ngadâ' ghâllu. Dhâddhi sè langkong saè orèng sè èdâ' nèka, "La ilaha illallah." Dâ' iyâ, Bu. Jhâ' jâ-kajâ. Orèng matèya jhâ' lo' tengngel. Bânnè pas ènga' è dinna', "Allah. Allah. Allah." Nemmo dimma lagu jâ kakè, Bu? Sala ta' bu-ambuwân sakalè, lesso ngarapa ngoca', "Ghântè, Bu, apa ta' lem matè, ko'?" Mon ta' lem matè, cekkel, Bu. Ma' lè-marè. Nalkèn nèka lo' kodhu li-bâliyân, makè sakalèyan cokop. La ilaha illallah. Pas jhilâna sè sakarat nèka aghuli. Maka mon la aghuli nèka noro' bunte', karna hebatta la ilaha illallah ta' osa akebbi' bibir, cokop jhilâ. La ilaha illallah. Cokop nèka. Sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah nèka bânnè pas abhâreng bân matè. Bânnè pas, "La ilaha illallah." Ghu ta' Indosiar mon dâ' iyâ rè. Ina-ghina janjiyan bân malaèkat. Ayo malaèkat, senta' ya. Tung, dua, la ilaha illallah. Sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah, marè adhâbu la ilaha illallah, ta' ca'-ngoca' polè sampè' matè. Makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn matèna lagghu' padâ. Sè penting dâri la ilaha illallah kanyabâ èlang, ta' adâ kandhâ laèn. Mangkana mon bâdâ rèng sakarat, jhâ' kandhâi rèng durin. Lè', enga', Lè'. Engko' mestèya, Lè'. Dâjâ, Lè'. Mor lèkè mestè enga', ya. Sapora'aghi tang lakè, Lè', ya. Bâri' dâ' emma kakè, yu. Kapan matè, tel-tel. Jelas, jelas. Jelas, Ka'? Pertanyaan ini jelas, ghi? On.